Kis sawv ntxov no pem laij tua tau cov nas no. Cov nas no noj txiv qhib na, lub caij no tab tom txiv qhib siav siav na. Tsis tau zeeg thiab tab sis tab tom txiv qhib qoov lawm li no. Muaj nas kawg nroog sab teb chaws no. Tua ib tsob xwb ces tua laib npaum no xwb. Ib rab phom xwb ces tua tsis laib thiab na, rau qhov tuaj coob ces tua pig poog tab sis ib co ces tua tsis khaws ces kuj khaws tsis laib ces kuj pawv tas thiab. Tua tib co nas ncuav xwb na, nas ncuav thiab nas txheeb hoob twm. Thiab caij no los muaj noog dab laug los noj txiv thiab na, noj txiv ntoo maj thiab. Ces tua noog dab laug thiab yeej tsis khoom tua noog li na ob no. Tua nas xwb. Tua laib pawg no na, tag kis sawv ntxov no tua laib ob plaub tsib tug no. Pliag noj tshais tag, tam sim no thaj tsam li 9 moos xwb na. Los noj tshais tag yuav mus zov nas noj txiv qhib dua. Nas ncuav mas noj txiv qhib ib hnub ib hnub ib hnub na. Nyuam qhuav tuaj txog nag hmo tsaus ntuj lawm ces tsis tau mus tua, tag kis sawv ntxov no ces mus tua laib npaum no tus. Ib pliag no noj tshais tag ces yuav rov qab mus zov. Thiab ib tug kauv tom no thiab. Ib tug kauv tom no thiab na. Tus kauv no thiab na. Tseem muab tus kauv no hlawv thiab, tus kauv no tuaj suav hlua ces mag hlua na. Ib tug kauv no thiab loj kawg, tus maum kauv na, muaj ib plab me nyuam hauv thiab na. Tus maum kauv no tseem hlawv thiab, tab tom rauv taws tom no, kom taws ciaj tso yuav muab yuav tsoo cov pes txiav cov xyoob los hlawv tso. Hlawv tas ces ib pliag no yuav rov qab mus tua nas noj txiv qhib na. Lub caij no mas ua tau lag zoov mas cia siab kawg na. Nraj yij quaj zom zaws xwb. Ib pliag no tsaus ntuj no yuav mus soj nraj pw thiab na. Soj nraj pw ces los mam thaij rau nej saib thiab. Muaj nraj lauj, hauv huam lauj, tib yam dab laug lauj, kauv lauj, mos lwj npua teb lauj. Coob kawg lawm, caij no ces npua teb noj txiv qhib ntxoog ntxaws rau qhov ub qhov no xwb na. Cia siab kawg, nej tsis tau tuaj mas, nej tsis tau tuaj mas yuam kev na. Hais tiag tiag na. Rov qab los thaij cov nas rau nej saib. Nas no, teb chaws no muaj tib co nas hoob twm dub no xwb na. Cov no yog nas hoob twm dub, nas hoob twm zoo li nas hoob twm txho, zoo nas txheeb tab sis qab plab no liab ploog no na. Ho nyob rau sab npaum lab kham xais hla no miaj sab tid sab tid ces ho yog muaj cov nas hoob twm liab no na. Tiam sis cov nas hoob twm liab no mas tsis loj npaum cov nas hoob twm dub na. Nas hoob twm liab mas ib nyuag me zog. Tiam sis nws kuj loj zog tus nas txheeb thiab tab sis nws me zog cov no na, cov no mas loj heev cov no na. Nas ncuav rooj teb no los loj kiag thiab na. No nas ncuav na, nas ncuav ces yog cov liab no dawb dawb qab plab no. Loj tus nas txheeb kiag na nas ncuav. Cov loj no ces loj nas txheeb kiag. Ho cov me ces ib nyuag yau zog tus nas txheeb. Tus nas txheeb thiab. Tus nas txheeb no ntxim qab kawg na tus nas txheeb no. Tab tom noj tsis tawv na cov nas no. Cia siab kawg. Yog nej xav tuaj laij no los lwm zaus peb mam rov tuaj dua na. Nej cov uas tsis tau tuaj, uas nyob tom ub tom tsev ko caij no yuav tau txhob nyob nyob thiab tuaj laij ua si thiab thiaj tsis mob paj doos qhaub na. Muaj tsiaj kawg dab laug. Saum no ces cov txuas ntxaij saum no ces teb cov txuas ntxaij nqaij xwb os, pob txha npua teb, pob tseg npua teb, thiab kaum noog. Nqaij ces yeej qha, saum no tseem tshuav tawv npua teb os. Zaws tod xwb na. Noj tsis tas na, tej no ces yeej tsis muaj noog xav noj tawv npua teb. Noj nas noj noog xwb ces yeej noj tsis tau tej nqaij loj ntawd lawm, nqaij loj ntsuav ntsuav ces noj tsis tau na. Noj nas noog xwb ces qab tshaj lawm, tab tom rauv taws no yuav muab cov nas no hlawv coj los ci noj, ci los ci, tsoo los tsoo, ci los ci, hau los hau na, noj tsis tas na. Cia siab kawg no nroog teb no. Yuav hlawv tus kauv tom no thiab. Mas muaj siab kawg na, lwm zaus yog nej muaj sij hawm no los kuj sib yaum peb rau tuaj dua. Tuaj rau sab tom no muaj nas muaj noog kawg na, sab no yog sab dab tsi ne, sab no na, sab Hauv Xu Phon los. Hauv Naj Phon na, Naj Phon puag pem no muaj nas muaj noog kawg na. Zoov loj kawg, lub tsev no yog peb ua cuab zag hlua ces peb tuaj suav hlua ces lub tsev no ua nkaum nag na thiab tuaj pw na. Txuas ntxaij qha lawv twb tuaj twb mag tau npua teb mag kauv mag dais lawv twb qha saum no na, qha saum no lawm. Ces txog peb tuaj ces ho mag ib tug kauv na, nyuam qhuav tuaj suav kiag no mag tus kauv na. Yuav pw thaj tsam li ob hmo ntxiv na, ob hmo peb hmo ntxiv ces rov qab suav ib lwm ces mam rov qab mus tsev na. Thiaj thaij qhov video no me no rau nej saib xwb. Yog muaj li cas no los peb mam rov qab sib cog sib dua ntxiv. Ua tsaug ntau.